다 동마들이랑 아주 사람끼리 신신한 갱기. Najpierw chciałbym wysłać pozdrowienia wszystkim, którzy słuchają mnie przez internet, wszystkim lamom, przyjacielom duchowym, tulku, mniszkom, mnichom, całej sandze oraz wszystkim moim przyjaciołom w Dharmie na całym świecie. Mam nadzieję, że wszyscy macie się dobrze i wysyłam serdeczne pozdrowienia i życzenia. Zmienialiśmy program nauk ostatnio znowu. Więc chciałbym je zakończyć zupełnie w tych ostatnich 3 sesjach, które nas teraz czekają. I dzisiaj chciałbym mówić głównie o 2 rzeczach. Ale zanim zaczniemy, chciałbym wspomnieć, że Khenchen Trangu Rinpoche zachorował ostatnio i jest teraz w szpitalu. Nie muszę zbyt dużo o tym rozprawiać. W różnych klasztory, nie tylko klasztor Trangu, ale też wiele inne klasztory i ośrodki Dharmy i Siedry, Kadziu wykonują różne modlitwy i pudże w intencji zdrowia Rinpoczego. Chciałbym przekazać im wszystkim instrukcje, co najlepiej, jakie praktyki najlepiej wykonywać teraz. Aby zdrowie Rinpoczego powróciło, aby mógł być tak aktywny jak wcześniej. Mam nadzieję, że tak się wydarzy i mam nadzieję, że podzielacie to życzenie i że będziecie wykonywać te modlitwy. Po drugie, ponieważ Khenchen Trangu Rinpoche jest teraz właśnie chory, wielu z nas myśli o wielu lamach, którzy mają kontrolę nad narodzinami i śmiercią. I Rinpoche, więc wielkie istoty, wielcy guru że w przypadku tego rodzaju istot, ich długość ich życia na tej ziemi bardzo mocno zależy od naszej zasługi, ich uczniów, ludzi, którzy są z nimi związani. Na przykład ktoś, kto ma taki sam... Czasami na przykład są tak samo wielcy lamowie, którzy żyją krócej lub dłużej i to właśnie dlatego, że to związane jest z karmą, z zasługą gromadzoną przez uczniów. Zwyczajni ludzie bardzo często mają różną pozycję społeczną, tak?
musimy pamiętać zatem, że wszystko, że jak wiele zależy od nas, jak wiele jest w naszych rękach, jak wielką mamy tutaj moc jakby wpływania na długość życia naszego guru. Ostatnio Rinpoche właśnie zachorował i dlatego i myślę, że na przykład w tym roku Jamgon Taisitu Rinpoche i Gosil Gyaltsab Rinpoche oboje kończą 70 lat w tym roku. Więc ten dzień dla nich i dla ich klasztorów jest bardzo ważny. Wykonywane są odpowiednie puja, rytuały i tak dalej. Ale również dla nas, dla całej społeczności Kamtsang w Tybecie i poza Tybetem powinniśmy jakby wykonywać puja długiego życia i jakby z wdzięcznością za życzliwość tych wielkich lamów. Taka myśl do mnie przyszła mi do głowy, że powinniśmy wszyscy wykonywać takie rytuały, nie tylko te klasztory Situ Rinpoche, Gyaltsaba Rinpoche czy Trangpo Rinpoche. Nie mam na myśli jeszcze nic konkretnego, kiedy na przykład, czy moglibyśmy na przykład wyznaczyć jakiś dzień, że wspólnie razem wykonamy jakieś rytuały. Na przykład to mogłoby być Kagyu Menlam, ale jeżeli teraz w tym roku już nie będzie Kagyu Menlam, to nie było Kagyu Menlam, to może po prostu wyznaczymy jakąś inną datę, kiedy moglibyśmy wspólnie takie modlitwy wykonać. Muszę się nad tym zastanowić. Inni Tulku Lamowie może mają jakieś inne opinie na ten temat? Może powinniśmy je zebrać? Jeżeli macie jakieś pomysły na ten temat, to proszę dajcie mi znać. Zastanowimy się wspólnie, co możemy zrobić. Zanim jeszcze przejdziemy do 32 dobrego czynu, opisanego przez Mikyo Dorje, to chciałbym jeszcze wspomnieć o kilku rzeczach. Chciałbym wam wszystkim przypomnieć, jakby przede wszystkim przypomnieć, gdzie jesteśmy, że tak powiem, w tym tekście, tak brzmi ten 32 strofa. Bez jasnowi, niektórzy widzieli mnie czysto, gdyż uznałem, że mój guru, któremu ufałem ponad wszystko, jest w istocie 3 klejnotami i posiada 3 kaja oraz 5 mądrości. Mam to za jeden z mych dobrych czynów. Za życia Mikyo Dorje praktykował on oddanie przez całe swoje życie, szczególnie do swoich guru, szczególnie do Sanjay Nyingpe. Więc chciałbym jakby opowiedzieć o tym, jak to wyglądało z punktu widzenia, jak to zostało opisane w komentarzu Sankipal Drupa,
A poza tym chciałbym jeszcze opowiedzieć Wam o posągu Sandzie Niempy oraz o Guru Jodze 4,5 dnia. Natomiast w kolejnym wykładzie przejdziemy do innego tematu, do czarnych pigułek karmapów. Więc kiedy omawiam, więc kiedy omawiałem tę modlitwę zgodnie z komentarzem Sangye Paltropy, to mówiliśmy o tym, że było wielu ludzi, którzy spędzali wiele czasu w Mikke Dorje, ale w ogóle nie byli zainteresowani darmą, ani swoim przyszłym odrodzeniem, ani nawet nie mieli jakby przyzwoitości i sumienia w tym życiu. I oczywiście nie byli to ludzie, którzy przysługiwali się jakoś mocno nauką czy istotą. W ogóle jak się czyta te komentarze, to wygląda na to, że wokół Mikke Dorje było tylko kilku tak naprawdę dobrych uczniów, a reszta to była masa jakichś ludzi, którzy chcieli się czegoś dorobić albo uzyskać jakąś sławę czy jakieś znaczenie, przebywając wokół Karmapy, przy Karmapie. Więc ci ludzie wykonywali bardzo dużo błędów, popełniali wiele błędów i robili wiele szkód. Natomiast Mikke Dorje nigdy ich nie krytykował, nigdy ich nie karał za to. Mało tego, dawał im różne honory, różne wsparcie materialne, różne prezenty. Niektórzy więc uważali, że większość, patrząc na to z zewnątrz, że większość uczniów Mikke Dorje to byli jacyś źli ludzie o złych nawykach, którzy nie wiadomo co tam w ogóle robili i w ogóle na pewno nie praktykowali darmy. Na przykład ktoś mógłby powiedzieć, że tam byli tylko źli ludzie, jakieś szkodniki, w ogóle niezwiązani z darmą, z żadną tradycją, których Karmapa utrzymywał. I być może, że byli ludzie, którzy robili tego rodzaju uwagi. Natomiast Sangye Paltrup, który był asystentem Mikke Dorje, który napisał ten komentarz do modlitwy, powiedział, że on widzi to, powiedział w swoim komentarzu, że on widzi to inaczej. Że nie było w tym żadnego błędu Karmapy, Mikke Dorje. Znaczy fakt, że tak wielu dziwnych ludzi, czasami nawet złych ludzi jakby przebywało wokół Karmapy, to nie jest wina jakby Karmapy. To nie chodzi... oczywiście, że Karmapa starał się ich nauczać, co powinni robić, czego nie powinni robić, że starał się dawać im jakieś wskazówki do praktyki darmy, ale niektórzy ludzie po prostu, Karmapa to robił, ale niektórzy ludzie, nawet jak się mówi, jak się znajdą na wyspie pełnej klejnotów, to i tak zainteresowani są tylko zatrutą wodą. Więc, albo jak jakieś zwierzęta, które nie jedzą nic poza odchodami i tak dalej. Więc byli ludzie wokół Karmapy, którzy byli właśnie tacy i zainteresowani byli tylko swoim własnym egoistycznym poczuciem komfortu. Pozycją społeczną i tak dalej. Bez względu na to, jak wiele darmy, jak wiele nektaru darmy Karmapa by im nie pokazywał, nie próbował jakby dać. Oni nie byli tym po prostu zainteresowani. Jeżeli mamy kogoś, kto w ogóle nie jest zainteresowany
żadnym dobrym pożywieniem, który chce tylko jeść jakieś odpadki. No to co możemy na to poradzić? Mikie Dorje cały czas nauczał swoich uczniów dharmy. em, Ale ci ludzie bardzo często nie rozpoznawali cierpienia samsary jako cierpienie. Uważali, że to jest w porządku, że samsara jest dobra, że to cierpienie wcale nie jest takie straszne, w zasadzie jest przyjemne. I wcale nie chcieli jakby wydostać się z samsary, wcale nie pragnęli wyzwolenia. W zasadzie ich pragnienia były zupełnie inne. Więc jeżeli się nad tym zastanowimy, w przeszłym życiu ci źli uczniowie najprawdopodobniej postrzegali wielkie istoty takie jak Mikie Dorje w bardzo zły sposób, i w związku z tym mogli spędzić bardzo dużo żywotów w piekle albo w świecie głodnych duchów. I teraz, mimo że odrodzili się jako ludzie i znaleźli się w obecności Mikie Dorje, nadal mieli tego rodzaju nawyki, tego rodzaju percepcje. Więc było tam bardzo wielu ludzi, którzy robili rzeczy, których nikt nie powinien robić. Więc kiedy patrzy się na takich ludzi, którzy tak źle się zachowują, można się zastanowić, dlaczego Mikie Dorje w ogóle się nimi zajmował, dlaczego w ogóle pozwalał na to wszystko, dlaczego dbał o nich. W zasadzie w ten sposób jakby wspierał ich złe działania, prawda? Dawał im więcej okazji do tego, żeby nadużywać jego dobroci i tak dalej. Więc Sankey Paldrup wtedy jakby w swoim komentarzu pyta wtedy, dlaczego w ogóle się nam to przeszkadza? Czy przypadkiem nie przeszkadza nam to z powodu zazdrości? Zazdrościmy tego, że inni ludzie więcej otrzymują od Mikie Dorje niż my sami? Więc być może zajmujemy się tym spowodowani zawiścią. Więc po pierwsze powinniśmy się nad tym zastanowić, czy faktycznie tak jest. Ponieważ Mikie Dorje faktycznie dawał bardzo dużo wsparcia materialnego tym ludziom. Często też dawał im jakby różne stanowiska, które powodowały, że stawali się ważnymi ludźmi w społeczności i tak dalej. Ale ci ludzie oczywiście byli zainteresowani tylko tym życiem i przyjemnościami i komfortem w tym życiu. W zasadzie nic innego ich nie interesowało, żadne wyzwolenie, żadna dharma i tak dalej. Więc Mikie Dorje po prostu uznawał, że skoro to jest wszystko, czego oni chcą i co ich interesuje, to trzeba im to dać, bo przynajmniej w ten sposób stworzą jakiś związek karmiczny między sobą i przynajmniej tyle on będzie mógł im zaoferować w tym życiu. Jakby jego intencja była taka, że na razie ci ludzie chcą tylko wsparcia i sławy i tak dalej, ale być może, że w przyszłości zapragną dharmy, zapragną się wyzwolenia i wtedy będzie można im przekazać jakąś dharmę, którą oni będą praktykować.
Więc z perspektywy Mikio Dorje to był jedyny sposób, żeby oni mogli nawiązać związek ze sobą, więź ze sobą i żeby później on mógł ich prowadzić do wyzwolenia w przyszłym życiu, w kolejnym życiu i tak dalej. Spędzali jakiś czas z Karmapą i oczywiście, że tak cieszyli się różnymi materialnymi przyjemnościami, tak, jakby oczywiście mieli odpowiednią zasługę, odpowiednią karmę do tego, żeby na przykład za czasów Buddy był taki król Uttrajana i Buddha wiedział, że jeżeli król uda się w pewne miejsce, do którego ten król chciał iść, to tam czeka go niebezpieczeństwo, ale Buddha nie zabraniał mu iść, udawać się w to miejsce. Po prostu powiedział mu tylko, pamiętaj, że wszystko jest karmą, że wszystkie rezultaty, jakby wszystko, co spotyka cię w tym życiu, jest rezultatem karmy. Że powinieneś zadbać o swoją karmę, wpływać na swoją karmę, przejąć kontrolę nad swoją karmą. Podobnie było z tymi uczniami. Oni tak naprawdę zużywali, konsumowali swoją przeszłą dobrą karmę. Nie pamiętam, który to był Karmapa, ale była jedna z inkarnacji Karmapów miała asystenta. Najprawdopodobniej było wielu ludzi codziennie, którzy przychodzili zobaczyć się z Karmamą i każdy przynosił jakieś dary, jakieś prezenty. I jednego dnia ten asystent powiedział Karmapie, pewnego dnia, proszę, daj mi dary, które dostaniesz tego jednego dnia. Chociaż dostajesz tyle darów, tyle różnych prezentów. Czy nie mógłbyś mi dać tych darów chociaż z jednego dnia? Karmapa powiedział, okej, jednego dnia wyznaczymy dzień i wtedy te wszystkie prezenty przejdą do ciebie. Możesz sobie je zatrzymać. Więc ustalili, który to będzie dzień, na przykład tam pojutrze, tak? I więc tego dnia, w którym Karmapa obiecał, że wszystkie prezenty dostanie asystent, to tego dnia asystent wstał rano, bardzo się ucieszył, że dostanie, już myślał, ile prezentów, różnych darów dostanie. I tego dnia nikt nie przyszedł do Karmapy. Dopiero tuż przed zachodem słońca przyszedł jeden nomad i miał ze sobą taki kawałek masła. Zazwyczaj to jest takie masło zapakowane w takim skórzanym jakby takiej torebce. A oprócz tego nie przyszedł nikt poza tym. Więc przyszedł tylko jeden człowiek z ćwiartką masła, to wszystko. Więc to było wszystko, co ten asystent otrzymał. Więc oczywiście ten asystent miał nadzieję, że dostanie Bóg wie co i przecież zazwyczaj było tak wiele różnych wspaniałych darów, prezentów. Przyjeżdżali podróżni z Chin, z całego kraju i przynosili złoto i tak dalej, klejnoty i tak dalej. A tutaj była tylko ćwiartka masła. Karmapa wtedy powiedział, najprawdopodobniej nie zgromadziłeś zbyt wiele zasługi. To jest twoja karma, pozwala tylko na otrzymanie ćwiartki masła, to wszystko. Taka jest twoja karma.
To jest jakby więc ci ludzie również, ci asystenci 8 Karmapy, nagromadzili wystarczająco dużo zasług, żeby odrodzić się w pobliżu Karmapy, żeby być blisko niego, aby cieszyć się różnymi jedzeniem, piciem, dachem nad głową i tak dalej, które Karmapa im oferował. I to wszystko. Sangye Padrup powiedział wprost. Więc Sangye Padrup mówił, w dzisiejszych czasach większość z nas, uczniów, w ogóle nie jest zainteresowanych więc w ogóle ci uczniowie nie jesteśmy w ogóle zainteresowani osiąganiem właściwości naszego lamy. Wcale nie o to nam chodzi. Większość z nas zainteresowanych jest tylko tym, aby poprzez Mikkyo Dorje otrzymać jakąś pozycję, jakieś stanowisko, żeby osiągnąć sławę, mieć wielu uczniów, mieć jakiś klasztor, jakieś komfortowe miejsce do życia, znaleźć się w sytuacji, w której ludzie będą przynosić nam różne dary, że będziemy bogaci i będzie nam się dobrze żyło. Na przykład, jeżeli żeby ludzie myśleli, że jesteśmy dobrymi lamami, albo że studiujemy ważne teksty, jesteśmy ważnymi kempo, więc możemy podróżować w różne miejsca i tam otrzymywać różne dary, wsparcie. Więc większość uczniów myśli tylko o tym, w gruncie rzeczy. Jakieś wyzwolenie czy rozwijanie właściwości naszego lamy jest absolutnie nie zaprząta niczyjej głowy. Dlatego czasami niektórzy mówili, że Mikkyo Dorje miał złych uczniów. Oczywiście, że najlepiej by było, gdyby wszyscy uczniowie chcieli pracować nad sobą, aby rozwinąć właściwości swojego lamy, ale w gruncie rzeczy chcieli po prostu osiągnąć jakąś władzę, czy jakieś inne zyski z faktu, że przebywają w jego obecności. Oczywiście w tamtym czasie nie było w gruncie rzeczy pieniędzy jako tak jak teraz. Ale do tego się to sprowadza, do majątku. Mikkyo Dorje był wielką istotą, więc kiedy spotykamy, najlepiej gdybyśmy po prostu spotkając, już mając to szczęście, że możemy spotkać tak wielką istotę, żebyśmy służyli mu na 3 różne sposoby, praktykowali na 3 różne sposoby, widzieli w nim źródło dharmy, źródło wyzwolenia i tak dalej. Ale większość osób, które go wtedy spotykała, po prostu myślała tylko o tym, jak zyskać na tym spotkaniu, a Karmapa miał na tyle wiele współczucia dla nich, że im to dawał, że im pomagał. I oczywiście ci ludzie wcale nie myśleli o sobie, że są jacyś źli, albo że źle się zachowują. W ogóle nie widzieli żadnego problemu w tym, że Mikkyo Dorje, nie wiem, że jedzą jedzenie, które Mikkyo Dorje sponsoruje i tak dalej. Oni wszyscy twierdzili, że są uczeni, że są dobrzy, że tyle poświęcili, że są dobrymi praktykującymi, że dobrze służą dharmie i tak dalej.
Na przykład przechwalają się ci ludzie, ile dali Mikie Dorje, jakie dary mu dali, jacy są oddani, ile wiary mają i tak dalej, i tak dalej. Żaden z nich się nie przyzna do swoich błędów i do swojej błędnej percepcji, do swoich złych intencji, egoistycznych intencji. Zazwyczaj tacy ludzie mają bardzo dużo dumy. Oczywiście ktoś mógłby powiedzieć, że to jest pewność siebie, ale tak w gruncie rzeczy to jest duma. Ci ludzie z pewnością uważali, że konsumowanie darów Mikie Dorje im się po prostu należy, że jest w porządku, że mają prawo do tego, aby cieszyć się tymi różnymi, tym wsparciem swojego lamy. Więc oczywiście oni się po prostu okłamywali samych siebie. Nie rozumieli dobrze, w jakiej sytuacji się znaleźli, co ona dla nich oznacza. Oczywiście wszystkich i za wszystkie błędy obwiniali innych ludzi, a nie siebie. Więc co można z takimi ludźmi zrobić? Jakby widać było, że jeżeli ich dobra zasługa, dobra karma się skończy, to oni i tak będą działać tak, jak działali. Niczego to nie zmieni, wobec czego wszystko, co Karmapa jakby mógł zrobić dla nich, to po prostu im jakoś pomóc. Stworzyć jakąś więź ze sobą. Więc działanie karmy jest naprawdę niewyobrażalne wśród uczniów Mikie Dorje. Byli ludzie o różnej karmie, o różnej zasłudze. Bardzo ważne jest, aby rozumieć, że wszyscy, którzy przychodzili do Mikie Dorje albo którzy służyli Mikie Dorje w tym czasie, to byli jacyś wspaniali ludzie, to nieprawda, to nie jest prawda. Nie wszyscy nawet byli dobrymi ludźmi. Niektórzy po prostu przychodzili z nadzieją, że otrzymają jakieś wsparcie, że zyskają na szczodrości Karmapy, bo Karmapa jest przecież bardzo szczodry i tak dalej. Wcale nie byli zainteresowani darmą, ani praktyką, ani wyzwoleniem. W rzeczywistości to, czy Karmapa dba o taką osobę, czy nie, czy ta osoba jest zainteresowana praktyką darmy, czy nie, to mogą być ku temu różne powody i to mogą być różne sytuacje. Wcale nie trzeba ich oceniać i nie rozumiejąc natury darmy, natury świata, nie można ocenić tych sytuacji, tych relacji. W zasadzie nie dało się powiedzieć, kto pośród uczniów Mikie Dorje był w zasadzie dobrym uczniem, a kto nie był dobrym uczniem. Po prostu ktoś z zewnątrz, ludzie z zewnątrz nie mogli tego widzieć, tak, prawdziwych intencji, prawdziwych intencji tych ludzi. Teraz Mikie Dorje miał tak wielkie oddanie dla swojego lamy Sangye Ngyenpo, więc
Więc z tego powodu Mikke Dorje uważał, że to jest jedyny powód, dla którego inni jego uczniowie z kolei, uczniowie Mikke Dorje, postrzegali go w taki bardzo czysty sposób. Że Mikke Dorje uważał, że jedynym powodem, dla którego jego uczniowie postrzegają go w czysty sposób, jest to, że on sam postrzegał swojego lamę w czysty sposób. I w rezultacie to samo dotyczyło jego własnych uczniów. Więc Mikke Dorje uważał, że siła jego czystego oddania, że praktykował takie czyste oddanie, czyste widzenie swojego guru. I z tego powodu wielu uczniów Mikke Dorje miało wizję, widzieli Mikke Dorje w formie Buddy Shakyamuniego, albo Amitabhy, albo Maitreyi, Manjushiego, Avalokiteshvary, Chakrasamvary, Hevajry, Guhyasamadży, Vajrasattwy, Yogini, Saraswati, Hayagriwy, Mahakali. Wielu uczniów wyraźnie widziało, że jest inkarnacją Dosuma Khenpo, albo Karma Pakshi, albo Sarachy, Virupy, Telopy, Naropy i tak dalej. Więc wielu uczniów jakby miało takie jakby czyste wizje swojego lamy w różnych takich właśnie czystych formach. Wielu ludzi opowiadało wtedy o tego rodzaju doświadczeniach. Niektórzy ludzie widzieli Mikke Dorje jako taką główną postać jakiejś wielkiej mandali, że cała przestrzeń wokół Mikke Dorje była mandalą i pod jej pośrodku był on jako główny yidam, główne bóstwo mandali w czarnej koronie. Ludzie czasami widzieli, że cała przestrzeń, całe niebo jest wypełnione Mikke Dorje, że on jest tak olbrzymi jak cała przestrzeń nieba wokół i że wypełnia tą przestrzeń właśnie z czarną koroną na głowie. A niektórzy widzieli, jak z ciała Mikke Dorje emanują różne inne idamy, bóstwa, różne przedmioty. Albo że w tak krótkim czasie, jakim jest mrugnięcie oka, Mikke Dorje był w stanie przenieść się do Tutushity, by uczyć dharmy bogów i jakby zainspirować ich do praktyki dharmy, do kontemplacji przemijalności i tak dalej. Więc różni ludzie mieli bardzo różne wizje, obcując z Mikke Dorje. I nie tylko jeden czy dwóch uczniów, ale wielu uczniów miało tego rodzaju doświadczenia. Na przykład widzieli jego ciało jako jasne światło, albo na przykład widzieli, że jego włosy są takie niebiesko-czarne, albo widzieli takie światło z takiej spirali wypływające ze spirali pomiędzy jego brwiami i tak dalej. Albo widzieli, jak Mikke Dorje emanuje, z Mikke Dorje wypływają jakieś jego emanacje i tak dalej. Więc Sangye Paldrup podsumował to w ten sposób, że oczywiście wielu ludzi opowiadało o tego rodzaju wizjach i doświadczeniach.
Oczywiście czasami nie jesteśmy w stanie powiedzieć, czy to prawda, czy nieprawda. Możemy mieć jakieś swoje własne wątpliwości co do tego. Ale nawet jeżeli to jest prawda, czy to też ciężko powiedzieć, czy te wizje były faktycznie ścieżką prowadzącą do przebudzenia dla tych ludzi, czy wręcz zwodziły ich z prawdziwej ścieżki. Nie można tego jakby określać. Wszystko zależy od karmy i intencji i zasługi tych uczniów. I nie można nawet powiedzieć, czy te wizje pomogą, czy też przeszkodzą tym uczniom w osiągnięciu przebudzenia. Można mieć jedynie nadzieję, że to nie będzie, że to nie były jakieś takie incydenty bez znaczenia. Ktoś mógłby podzielić się tego rodzaju doświadczeniem, a inni powie, to ja ci nie wierzę, to była jakaś iluzja i tak dalej. Więc uczniowie Mikio-dorje różnili się mocno między sobą. Niektórzy nie byli najlepsi, a niektórzy mieli wiele czystych wizji. Musimy o tym pamiętać, że byli pośród nich różni ludzie. Teraz będzie 20 minut przerwy. 라수 다 샴리야 상계예배기 군저 ngugu panama Więc teraz przejdziemy do kolejnego tematu. Opowiemy o świętym posągu Samgye-nyempe. 다들 ngugu panama 구발 이 찍디 납서 쳐야 돼 구발치 안 찍디 납서 맞춰야 돼 구발치 납서 맞춰야 돼 구발된 제윤 산한테 ngugu 임바다 세버 쳐도 와 ngugu 쇠샤 군저사 아니 파지 까마바 미규도 제단 까마바 구본주도 디즈급리야 까메 가르첸리야 아니 жмут театром массове гарченги luk 양계세는 다도 군저소니 Więc ten posąg nazywa się srebrny podniebny posąg, tak często jest nazywany. Więc tutaj mamy jakby dwa zdjęcia tego posągu. Widać, że jest wykonany ze srebra. Za czasów Mikio-dorje najprawdopodobniej w obozie Mikio-dorje najprawdopodobniej byli bardzo dobrzy rzemieślnicy, którzy dobrze jakby obrabiali srebro i wtedy wykonano bardzo dużo posążków ze srebra. Więc obecnie jest to najświętszy posąg w klasztorze Tsurpu. Właśnie ten posąg Samgye-nyempe. Gdy ten posąg był wykonywany, czy też gdy planowano jego wykonanie, gdy konsekrowano też ten posąg, wtedy w tym okresie pojawiało się bardzo wiele wspaniałych jakby znaków. Jest taki tekst w dziełach zebranych Mikio-dorje, który mówi w ten sposób.
Czyli to jest jakby tytuł tego tekstu, właśnie to jest, że to jest sekretny, tajemny historia cudów, jakie pojawiły się mistrzowie i uczniom podczas konsekracji posągu pana Mikiedor Sandzieniempy. Powstawanie tego posągu jest również opisane przez Pałą Rinpoche w uczcie uczonych, czyli w tej historii buddyzmu w Tybecie. Więc tam mówi się w ten sposób, że w nocy w pełni księżyca 8 miesiąca roku ptaka Mikie Dorje śnił o kobiecie, która nosiła usiła takie ubranie z czerwonego jedwabiu i kwiatów, a na szyi miała zawieszony flet. I ona mu powiedziała, udaj się do Nepalu, a Dakini mądrości ubrana w liście o ciebie zadba. Więc co znaczy co to jest za rok, ten rok ptaka? Najprawdopodobniej to był 1557 rok, gdy Mikie Dorje miał 31 lat. Czyli 18 lat po odejściu Sandzieniempy. Więc 8 miesiąca w pełni Mikie Dorje miał właśnie ten sen przyśniła mu się właśnie kobieta ubrana w czerwony jedwab i grająca grająca na flecie i jakby ten dźwięk tego fletu brzmiał jakby słowami, że udaj się do Nepalu, a Dakini mądrości ubrana w liście ci pomoże. Więc tak wyglądał ten sen. I wtedy Mikie Dorje nagle się obudził. Jakby ten sen miał cały czas w pamięci i ten dźwięk tego fletu cały czas go słyszał w głowie. Wówczas jakby naturalnie pojawiła się przed nim, jakby przywołał do pamięci Sandzieniempę i od razu zaczął praktykować guru jogę Sandzieniempy. I potem to już nie był sen, miał po prostu taką wizję. Podczas wykonywania tej guru jogi jakby zobaczył Sandzieniempę przed sobą. Tak wrażenie było takie, jakby Sandzieniempa po prostu przybył do niego i poradził mu, aby wykonał posąg przypominający Sandzieniempę, wykonany z cennego metalu i kiedy będziesz go konsekrował, różni uczniowie z Samaja powinni wykonywać guru jogę, guru sadhanę. I powinniście modlić się z całego serca, a ja ukażę cuda. I wtedy właśnie Mikie Dorje posłuchał tej wizji Sandzieniempy i wykonał taki posąg. Pało Coklak Trengwa w tej uczcie uczonych opisuje też to wydarzenie. I mówi się, że posąg Mikie Dorje był wykonany ze srebra, miał około 25 cm wysokości, był bardzo dobrze tak jakby wygładzony, oszlifowany, po prostu był bardzo, bardzo ładnie wykonany, bardzo pieczołowicie wykonany.
i ozdabiało go bardzo wiele takich szlachetnych klejnotów. Więc to był bardzo piękny posąg. I kiedyś był widocznie jakiś tron z taką podstawą też z tyłu, z oparciem. I wtedy ten posąg sędzi Niempa jakby siedział na tym tronie, tak? Więc w tej czystej wizji sędzia Niempa poradził Mikado, żeby wykonać ten posąg i obiecał, że ukaże różne cuda. Więc kiedy przyszło do momentu jakby tej konsekracji, Mikado uznał, że będą wykonywać podczas tej ceremonii Guru Jogę. I na tą ceremonię byli zaproszeni bardzo wyjątkowi bodhisattwowie. Mówi się, że to byli tylko bodhisattwowie, którzy byli bodhisattwami na minimum 8 poziomie, którzy już byli nieodwracalnymi, tak zwanymi nieodwracalnymi bodhisattwami, już nie spadali na niższe poziomy. Więc oprócz Mikyo Dorje był tam Bikshu Kuksangpa, Trungpa Jung, Jambu Gelong i kilku innych. Więc ta konsekracja trwała jakiś tydzień. Najprawdopodobniej każdy dzień podzielony był na 4 sesje. I Mikyo Dorje przychodził tylko na tą wieczorną, ostatnią sesję. Tak czy inaczej, przez 7 dni wykonywali Guru Jogę. Po tych 7 dniach Mikyo Dorje miał kolejną jakby czystą wizję podczas praktyki. I pozostali uczestnicy tej ceremonii również mieli czyste wizje. Każdy ogólnie jakby na przykład Mikyo Dorje miał wizję, że udał się do czystej krainy nazywanej Nikpo-dakpa, gdzie ujrzał sędzię Niempę, który stał się Buddą, Brahma-adwadżą. Czyli jakby to była czysta kraina tego Buddy Brahma-adwadży. I tam Mikyo Dorje w obecności sędzi Niempy i wielu innych bodhisattvów, którzy przebywali w tej czystej krainie, wyemanował wiele ciał i składał dary sędzi Niempie, czyli temu Buddzie Brahma-adwadży. I wtedy pojawiło się również tam bardzo wiele różnych cudownych zjawisk. I pozostali, więc każdy, który uczestniczył w tej ceremonii, miał różne swoje wizje. Każdy miał swoje własne doświadczenia i one były różne i było ich bardzo wiele. Natomiast Pało Tsoglag Trengwa, który wtedy był asystentem 8 Karmapy, każdego dnia spisywał te wizje. Robił całą listę. Oni jakby relacjonowali to Pało Rinpochemu, a Pało Rinpoche je wszystkie spisywał.
영르와의 수르웨게다 조 곰냠네 난겐기 긴두바 Miche Dorje na przykład miał różne wizje związane z 6 jogami 남베 갑리야 i 갑디 최년겐 숨브레레야 미바 민라 마 까나 każdemu z uczestników tej ceremonii jakby przekazał inne wskazówki, inne wizualizacje do praktyki 6 na ropy. Czyli uczył jednej praktyki, ale każdemu z obecnych przekazał inne wskazówki, inną wizualizację. Każdy, więc jakby, więc Paweł Rinpoche był takim właśnie asystentem, który towarzyszył Mikie Dorje podczas tych nauk i potem i dzięki temu mógł, kiedy Mikie Dorje udzielał tych wszystkich instrukcji, to Paweł Rinpoche mógł je wszystkie spisać. I pokazał to wszystko później Mikie Dorje, te wszystkie relacje z czystych wizji, instrukcji i tak dalej. Więc te wszystkie instrukcje i wizje wszystkich uczestników ludzie by w nie nie uwierzyli. One były po prostu, one były bardzo głębokie, że były tak niezwykłe, że wielu ludzi mogłoby w nie nie uwierzyć, jednak więc z jednej perspektywy niedobrze jest dzielić się tego rodzaju wizjami, bo ktoś, kto będzie cynikiem, nie uwierzy w nie i je wyśmieje. A po drugie, wszyscy ci uczestnicy tej ceremonii, łącznie z Mikie Dorje, byli takimi ukrytymi jogami, takimi joginami, takimi bodhisattvami i joginami, którzy się nigdy nie chwalili, nigdy nie pokazywali swoich mocy, swoich owoców swojej praktyki, swoich siddhi i tak dalej. Oni tak działali przez cały czas, przez całe swoje życie, wobec czego też w tym momencie również nie chcieli chwalić się swoimi doświadczeniami podczas tej ceremonii. W związku z tym ponieważ Paweł Tsogla Kręgła spisał wszystkie te doświadczenia i wszystkie te wizje, więc to była jakby taka w gruncie rzeczy to była, więc oni uznali, że najlepiej będzie zwinąć te wszystkie zapiski i wypełnili nimi ten posąg. One się znajdują wewnątrz tego posągu. Są zwinięte i znajdują się wewnątrz tego posągu. Myślę, że ludzie nie uwierzyliby w te wszystkie wizje i one są naprawdę niezwykłe. Tak czy inaczej, można je opisać w tajemnym opisie życia lamów, ale wówczas ta grupa uznała, że nie chce jakby opowiadać o tym innym i uznała, że najlepiej schować te relacje właśnie do posągu, wypełnić nimi posąg. Podczas konsekracji tego posągu zarówno Mikie Dorje, jak i inni jego uczniowie mieli różne wizje Dusoma Khenpo, Karma Pakshi, Pamodrukpa, Drinkungpa, Bhagavana Buddy, Heruki, Mahakali z partnerką i oczywiście Sangye Nyingpa. 쟤네다 공기 사회 남달 디나로래야 급디 뒤 Sangye Nyingpa 군들이야 람네 남베 급라 제게바당
어느 주법에게 Mówi się, że podczas tej konsekracji Karmapa i pozostali uczestnicy tej ceremonii wykonywali głównie Guru Yogę 4,5 dnia. Więc ten opis tych wszystkich jakby części tej wizji jest opisany w różnych innych tekstach. Nie wszystko trafiło do posągu. Więc te wizualizacje do Guru Jogi 4,5 dnia, którą teraz wykonujemy w dzisiejszych czasach, niektóre z nich, z tych wizualizacji, to były opisywane, były tak naprawdę opisem doświadczeń, które mieli właśnie uczestnicy tej ceremonii konsekracji posągu. Dodatkowo starzy mnisi z Curpu mówią, że ten posąg był konsekrowany, pobłogosławiony przez samego Sandzieniempę i wówczas posąg uniósł się w górę i lewitował przez 7 dni. I dlatego się nazywa srebrnym podniebnym posągiem. Aczkolwiek z drugiej strony bardzo wyraźnie jest napisane w różnych pismach, że ten posąg był wykonany i konsekrowany 18 lat po odejściu, po śmierci Sandzieniempy, więc Sandzieniempa nie mógł być fizycznie obecny podczas jego konsekracji. Nie ma też żadnych jakby relacji w tych tekstach o tym, żeby ten posąg lewitował przez kilka dni. Ale są relacje o tym, że wszyscy uczestnicy mieli czyste wizje. Być może, że jedna z wizji właśnie tak wyglądała. Tak czy inaczej, ten posąg jest bardzo ważnym, bardzo świętym posągiem. Mówi się, że w Wielkim Obozie były 4 święte przedmioty i jednym z nich był właśnie ten posąg Sandzieniempy. Ten srebrny, podniebny posąg w przeszłości w Tybecie, gdy wszystko jedno, mówi się, że ktokolwiek go widział, nawet jeżeli już zmarł, ale przebywał w jego obecności, to nie odrodził się w niższych światach. Do 1959 roku ten posąg był utrzymany w świątyni, która się nazywa Pałac Przestrzeni Dharmy, czyli to jest jakby naprzeciwko głównej świątyni Curpu, głównego budynku Curpu. Tam jest taki ołtarz, w którym znajdował się taki srebrny, właśnie ten posąg, zazwyczaj trzymany w takiej srebrnej skrzyni. Na przykład, więc kiedy przychodzili ludzie, którzy byli chorzy, bliski śmierci, albo na przykład sponsorzy klasztoru prosili mnichów, wówczas ten umdze klasztoru wyjmował ten posąg i wychodził z nim jakby do ludzi, czy też przenosił nawet do wioski, czy do doliny. I to był niesiony jakby na 2 koniach. Na pierwszym koniu siedział mnich, który trzymał kadzidło, zapalone kadzidło, a na drugim siedział mnich, który na ramieniu, czy też na plecach jakby wiózł ten posąg.
Później otwierano tą skrzynię i zbierano jakby całą okoliczną ludność i wszyscy recytowali Guru Jogę 4,5 dnia. Jakby sponsor mówił, w jakiej intencji ta puja jest wykonywana i posąg zawsze wracał na noc do klasztoru. Nie wolno było zabierać go z Curpu na noc. To była tylko taka jednodniowa wyprawa. Bardzo często jest tak, że ktoś umierał, to ludzie przynosili do jakby zwłoki na cmentarzysko Curpu. Wówczas mnisi w klasztorze byli informowani o tym i wynoszono właśnie ten posąg, przynoszono na cmentarzysko i recytowano w obecności tych zwłok Guru Joga 4,5 dnia. Więc po 1959 roku, po rewolucji kulturalnej, jak wiadomo, klasztor Curpu był mocno zniszczony w owym czasie, ale w Curpu był taki mnich, który dbał o świątynię, o ołtarz Mahakali. Nazywał się Lodro. Pochodził z Gapa, z regionu Gapa. Więc on jakby właśnie był takim, więc kiedy zaczęła się rewolucja kulturalna, on sekretnie wydobył wiele bardzo świętych przedmiotów z Curpu, a później w 80-tych latach, gdy cała sytuacja polityczna w Tybecie się jakby rozluźniła, było już bezpiecznie, to on przyniósł te wszystkie święte przedmioty z powrotem do Curpu i ofiarował Druponowi Deczynowi Rinpoche, poprzedniemu Druponowi Deczynowi Rinpoche oczywiście, który w jasny sposób, który został przysłany przez XVI Karmapę, aby odbudować klasztor Curpu. I oczywiście Rinpoche się bardzo ucieszył. I uczynił tego Lodro, dał mu takie stanowisko w klasztorze, dość ważne, i tam on był wtedy nazywany Shuren Lodro. On żył, kiedy ja byłem mały, w Curpu, to ten lama jeszcze żył i opowiadał mi właśnie o te różne historie z czasów rewolucji kulturalnej. Bardzo lubiłem go słuchać. Wielu ludzi w klasztorze nie przepadało za tym lamą. Ale kiedy teraz o tym myślę, to myślę, że oczywiście ten lama nie był jakoś bardzo wykształcony, ani jakby nie wiedział zbyt wiele, ale miał bardzo czystą oddanie i bardzo czyste samaja. W zasadzie ryzykował życiem, aby ukryć te święte przedmioty. Gdyby ktoś się dowiedział, szczególnie to groziłoby mu na prawdziwe niebezpieczeństwo, autentyczne niebezpieczeństwo. Więc był bardzo odważny. W tamtym czasie wielu ludzi po prostu wariowało i wielu ludzi uciekło po prostu z klasztoru albo ukradł. Czasami niektórzy pomagali w niszczeniu klasztoru albo okradali ten klasztor. W tamtym czasie był bardzo, bardzo zniszczony. Natomiast ten wiedział, co zrobić i schował najświętsze przedmioty. Więc jeżeli ktoś z Was ma okazję udać się do klasztoru Curpu, to w głównej świątyni zapytajcie
Poproście mnichów, aby pokazali wam posąg Sandzieniępy, ale ponieważ on jest schowany, to on nie jest jakby, nie zobaczycie go tak po prostu. Trzeba o niego spytać, trzeba wiedzieć o nim, poprosić o błogosławieństwo, spytać się mnichów. Wtedy oni na pewno go wyniosą i otrzymacie błogosławieństwo, na przykład położą wam go na głowie i tak dalej. Teraz kolejny temat to jest Guru Yoga 4,5 dnia. Jak już wspomniałem, podczas konsekracji tego posągu ci uczestnicy recytowali Guru Yogę. Tak poinstruował Mikke Dorje sam Sanghyenyempa w czystej wizji, że należy wtedy wykonywać Guru Yogę. Teraz w Karma Kancang najważniejszą Guru Jogą jest właśnie ta Guru Yoga 4,5 dnia. Karma Chagme napisał taki komentarz do tej Guru Jogi 4,5 dnia i nie będę się rozważał, więc jakby nie chcę dawać całego komentarza do tej praktyki, ale takie wprowadzenie, tylko właśnie posłużę się tym komentarzem Karma Chagme. I teraz ważne, tutaj się pojawia takie imię Shangtsapa. O ile pamiętacie, mamy 4 starsze i 8 młodszych linii Kagyu, tak? Więc kiedy mówimy o tym podziale na te starsze i młodsze linie, jednym z założycieli tych starszych był Shangyu Dragpa. I on jakby pierwszy raz mówił, jakby mówił o Guru Jodze, którą trzeba podzielić na 4 sesje. Tak, dlatego, że jakby robi się ją w ciągu 4 sesji wyznaczonych w ciągu dnia. Wykonuje. Ponieważ jest to Guru Yoga, dlatego stąd ta nazwa Guru Yoga 4,5 dnia. Bo w każdej porze dnia jest inna sesja. Więc Karma Chagme Rinpoche w swoim komentarzu, który się nazywa Jasne instrukcje do wizualizacji Guru Jogi 4,5 dnia. Więc tam Karma Chagme pisze tak, że rdzenny guru Mikke Dorje mówi się, że w naturze, w rzeczywistości był Avalokiteshvarą, albo i w esencji 8 form guru to jest 8 szangów i 8 karmapów. Czyli 8 form guru Rinpoche tutaj chodzi. Zatem Mikke Dorje i Karma Chagme mówił, że Mikke Dorje stworzył Guru Jogę 4,5 dnia, opierając się o tajne schowane nauki Lamy Shanga. Czyli założyciela jednej z tych 4 starszych szkół. Więc wygląda na to, że Karma Chagme miał rację. Tak mi się wydaje. Oczywiście nie możemy zrobić jakichś takich badań na ten temat, bo po prostu nie wiemy, ale uważam, że to jest bardzo dobry opis tej praktyki, właśnie jakby pochodzenia tej praktyki. Mikke Dorje również napisał taki tekst, który zatytułował Modlitwy do Guru Jogi.
I teraz jak patrzymy czyli na przykład fragmenty Guru Jogi 4,5 dnia, na przykład takie zaczynające się od Namą Guru, ponad moją głową, Dakini mądrości i tak dalej, aż do modlę się z głębi serca. Więc ta modlitwa w innym właśnie w tych modlitwach spisanych przez Guru Mikhe Dorje już się tam znajduje i jest wyraźnie napisana, że to jest modlitwa napisana przez Shanga, przez Lamę Shanga, więc wiemy, że ta część pochodzi od Shangyodrakpy. Później Mikhe Dorje dodał inne elementy i również jego uczniowie dodali inne elementy i tak powstała dzisiejsza forma Guru Jogi 4,5 dnia. Więc czym są te tajemne, ukryte nauki Lamy Shanga? Więc to jest jakby 5 czy 6 kilka tomów jakby dzieł zebranych Lamy Shanga. Jeden z nich jest określony jako ukryte nauki. Tam znajduje się 98 takich właśnie ukrytych, utajnionych nauk. Później Mikhe Dorje na przykład w swoich dziełach zebranych jakby umieścił, znaczy możemy tam znaleźć taki tekst, który się zatytułowany wprost. Cudownie błogosławione słowa Lama Shanga, opiekuna istot, który on wypowiedział wielkiemu panu Sanjeniempie Druptowi we śnie. Czyli Lama Shang ukazał się we śnie Sanjeniempie, gdy Sanjeniempa miał 28 lat. To był 8 lub 7 miesiąc roku Smoka, czyli być może, wtedy Sanjeniempa miał właśnie taki sen, w którym Lama Shang którym został pobłogosławiony przez Lamę Shanga, Dusum Khyentse i wielu innych mistrzów. I Sanjeniempa, o ile rozumiem, Sanjeniempa albo Lama Shang napisał w tym momencie tekst Guru Sadhany, który dotyka, jakby zawiera wiele praktyk, na przykład praktykę Tumo, praktykę wielkiej błogości Vajry, praktykę świeślistości, praktykę wielkiej pustości, praktykę poła i tak dalej. I nie mamy tego tekstu, ale wygląda na to, że Mikhe Dorje spisał notatki dotyczące tego tekstu, który chyba, rozumiem, usłyszał od Sanjeniempy. Więc ta praktyka nazywa się tajemną, dlatego że i w tej jest jakby nawet już w tytule jakby powiedziane, że ona jest tajemna. I w tej praktyce, i później Paul Rinpoche mówi o tym również uczcie uczonych. To jest właśnie ten fragment. Mówił, że Sanjeniempa ujrzał, że 8 form Guru Rinpoche, 8 form Lamy Shanga i 8 inkarnacji karmapów są ze sobą nierozerwalnie związane. I stąd powstała praktyka dotycząca właśnie tych 8 form Guru Rinpoche, 8 form Shanga i 8 inkarnacji karmapy. Jest taki dzieł zebrany, są takie dzieła zebrane Mikhe Dorje, zebrane przez 5. Shamarpę. I w nich znajduje się manuskrypt
Tam były również manuskrypty, które dopiero odkryto, które były przechowywane w Potali i w Drepung. Odkryto je bardzo późno, ale i wszystkie je przejrzałem, ale nie widziałem, nie ma i żadnej innej tajemnej guru jogi, jak tylko ta właśnie, mówiąca o tym, jakby ta guru yoga, która powstała ze słów Lamy Shanga, który ukazał się we śnie Sandzie Niempi. To jest ta jedyna tajemna guru yoga, jaka istnieje w tych wszystkich dziełach zebranych Mikke Dorje. I Mikke Dorje jakby spisał różne notatki na temat dotyczące więc nie ma jakiejś innej guru jogi, którą Mikke Dorje by napisał, która by była tajemna, istnieje tylko ta. Jest cały katalog jakby z dzieł zebranych Mikke Dorje. Tam znajduje się kilka, ale i mamy kilka tekstów, znamy już kilka tekstów, które nie weszły do tego katalogu, jakby nie zostały uwzględnione w tym katalogu, ale nie sądzę, aby tak czy inaczej, ja tutaj się już odchodzę od głównego tematu, jakby chodzi o to, że ta tajemna guru sadhana, to są właśnie to jest właśnie ten tekst Lamy Shanga, który ukazał się Sandzie Niempie. I tam się mówi, na przykład Sandzie Niempa na przykład chyba pisał, że ponieważ nie ma różnicy pomiędzy Lamą Shangiem i mną, musisz się modlić słowami Lamy Shanga. Sandzie Niempa tak mówił, że nie ma różnicy pomiędzy Lamą Shangiem a mną. Więc jeżeli chcesz osiągnąć moje właściwości, osiągnąć to, co ja osiągnąłem, musisz się również modlić do Lamy Shanga albo słowami guru Shanga. I dlatego właśnie powstał dlatego chyba Mikke Dorje właśnie spisywał te wszystkie notatki, instrukcje Sandzie Niempy do tej tajemnej guru jogi i być najprawdopodobniej guru yoga 4 pół dnia powstała właśnie z tych wszystkich notatek, z tych wszystkich spisanych wtedy wizualizacji. Więc można powiedzieć, że to jest taka ustna tradycja, ustne wskazówki Mikke Dorje, Sandzie Niempy, które Mikke Dorje spisał. Wiele z nich jakby dotyczyło słów Lamy Shanga, który Sandzie Niempa usłyszał w różnych snach i czystych wizjach i wiele z nich właśnie stanowi podstawę do guru jogi 4,5 dnia. Dodatkowo, my tak naprawdę nie wiemy, czy ta wersja guru jogi 4,5 dnia, którą teraz mamy, jest tak naprawdę kompletna. Więc tak jak powiedziałem, istnieje tam taka modlitwa, która jest jakby podstawą, która pochodzi od Lamy Shanga i która stanowi podstawę, a wiele dodatkowych słów po prostu napisał Mikke Dorje jakby dodatkowo. Na przykład jest taki tam fragment w Guru Jodze, Namo Guru pomiędzy moją głową, takimi mądrości i tak dalej, aż do więc teraz modlę się z głębi serca, tak? Ale przedtem i o tym powiedzieliśmy, że to jest właśnie z tych ale przedtem jest ta tak zwana
Manam 4 matki, tak zwana modlitwa 4 matek, czyli Manam Kadang Nyampa Samchen i tak dalej. To jest jakby modlitwa, która była już używana, jakby wykonywana w przeszłości. Ona jest dużo starsza niż Guru Yoga. Potem jest ta właśnie Namo Guru ponad moją dakinią, ponad moją głową dakini mądrości i tak dalej. Więc ona znajduje się w tym zbiorze modlitw do Guru Yogi, zebranych przez Mikio Dorje, gdzie jest wyraźnie napisane, że to są słowa Lamy Shanga. Potem jest taka modlitwa kie przejawiająca się i pusta, przejawiająca się i tak dalej. To też wyraźnie jest napisane, że one pochodzą z instrukcji Lamy Shanga, że ta modlitwa pochodzi z instrukcji Lamy Shanga. Czyli ta modlitwa znajduje się również w innym tekście Mikio Dorje, gdzie wyraźnie jest podpisana, że są to słowa Lamy Shanga. Na przykład w tych tajemnych, ukrytych tekstach Lamy Shanga, w tym jednym tonie ukrytych tekstów, jest na przykład taki tekst, który się zatytułowany Utajnione Abhisheka i błogosławieństwo do praktyki i tam znajduje się właśnie ta modlitwa, więc jest to więc wyraźnie widać, że ta modlitwa pochodzi z tekstów Lamy Shanga, że to on ją skomponował. Ta modlitwa do kolejnych ciała, mowy i umysłu Lamy. Tylko tam ten tekst jest dłuższy. Na przykład w tym tekście Lama Shang ujął również modlitwę do 7 form Shanga, którym był Padmavajra, Dechen Dorje, Tsoki Dorje, Mikyo Dorje, Shetak Dorje, Rolpa Dorje i Gawa Dorje. Pokażę wam właśnie te wszystkie, to są te wszystkie jakby formy, czy też tajemne imiona Lamy Shanga. Inaczej mówi się również, że to jest modlitwa do 7 świętych miejsc, a to dlatego, że Lama Shang odwiedził 7 świętych miejsc, gdy praktykował. Yaluk, Drongbu, Samye Utse, Samye Mendrum, Dongdrup Chingkung, Sal, Kugang, Chichul, Lhasa, Turlang i Dryu-Dragpal. I to były takie święte miejsca, w którym Lama Shang praktykował i mówi się, że każda z tych form, które wymieniliśmy wcześniej, z tych 7 form, odnosi się do jednego z tych właśnie świętych miejsc. Dlatego niektórzy interpretują, że to jest modlitwa do 7 form Lamy Shanga albo do 7 świętych miejsc w Tybecie. W dziełach zebranych Mikio Dorje jest taka właśnie modlitwa do linii przekazu ukrytych słów Lamy Shanga. W zasadzie jest ta modlitwa, mówi się, że to jest jakby taka pochwała Lamy Shanga, który w jednym życiu osiągnął największe siddhi i więc był takim wielkim siddhą 28 bogów, 28 wewnętrznych Ishwar i 28 sekretnych dakin. Więc tutaj w Guru Jodze 4 Dnia, kiedy mówimy o tych wszystkich po kolei o dakiniach,
które się pojawiają, to właśnie też pochodzi z tej praktyki Lamy Shanga. Zatem mówi się, tak jak wcześniej mówiłem, że i Chagme Rinpoche i Paul Tsoglag Trengwa mówią o tym, że 8 form Shanga odpowiada 8 formom Guru Rinpoche i 8 inkarnacjom Karmapy. Wczoraj jakby przestudiowałem ten temat, przejrzałam różne teksty i pokażę wam, ja nie widziałam wcześniej właśnie jak te imiona Lamy Shanga brzmią. Pokażę wam to jeszcze raz. Już mówiliśmy o tym, że to był ten Shank Padma Vajra, Pema Dorje, Tsoki Dorje, Minkye Dorje, Shedang Dorje, Lolpa Dorje, Gyawe Dorje i Shangdewa Dorje. Więc możemy mówić o 8 formach Shanga albo o 8 imionach Shanga. Tutaj tekst jakby więc to są te 8 jakby form, czy też 8 imion Shanga Yudrakpy. Kiedy medytujemy nad tymi 8 formami, to jakie wizualizujemy, więc istnieją instrukcje do tej praktyki. Jest na przykład taki tekst nazywany Abhisheka Lamy Dondongmy, w którym mówi się, że Shang nosi białe takie kościane ozdoby, które jakby dźwięczą, jakby uderzając o siebie. Więc tak powinniśmy więc tak można to wizualizować. Inne instrukcje mówią o tym, że każda z form Shanga nosi ubrania Chakravartina i trzyma dorje i dzwonek w obu dłoniach, skrzyżowane dorje i dzwonek. Poza tym, jak powiązane są tych 8 form Shanga i 8 karmapów, w tym jest takim drobnym drukiem, znaczy drobnym tekstem, w tej pochwale Lamy Shanga, czy też modlitwy do linii przekazu Lama Shanga, mówi się, że Dewa Ciepło Dorje to Dusum Kempa, Padma Vajra to Karma Parchi, Dechen Dorje to Rangjung Dorje, Tsoki Dorje to Chodra Gyatso, Minkye Dorje to Bhikshu Chodrup, Shedang Dorje to Deshin Shekpa, Rolpe Dorje to Tongwa Donden, Dawei Dorje to Rolpe Dorje. Więc każdy z tych 8 shangów powiązany jest 8 inkarnacjami karmapy. Więc dobrze znamy tych 8 form Guru Rinpoche, tak? Więc jak one są powiązane z 8 shangami i 8 karmapami, więc tego wyraźnie, opisu wyraźnie nie ma. Nie mogłem nigdzie znaleźć wyraźnego opisu, która z emanacji Guru Rinpoche jest powiązana z którym karmapą czy którym shangiem. Tego nie wiemy w tym momencie. Teraz wracając do samego tekstu Guru Yogi, jest taka modlitwa, która się tak naprawdę nazywa usuwanie wylewów, czy też wylewów i udarów, które właśnie się zaczyna od tego zielona dakini pojawia się w przestrzeni, tak?
Ona znajduje się w dziełach zebranych Mikie Dorje, czyli ona jest wyraźnie napisana przez Mikie Dorje. Potem jest taka modlitwa wypełniający przestrzeń nieba Mikie Dorje Ach. Nie ma jej, przepraszam, tej poprzedniej o dekiniach nie ma w dziełach zebranych Mikie Dorje i tej wypełniającej Mikie Dorje Ach i tak dalej, te 4 linijek również nie ma w dziełach zebranych Mikie Dorje. Więc nie wiemy, kto je tak naprawdę napisał. Później jest taki fragment, który mówi się ucieleśnienie współczucia Kieno. Więc tutaj mówi się, że to jest w tym zbiorze modlitw do Guru Yogi, którą stworzył Mikie Dorje. I tam wyraźnie się mówi, że powinno się wykonywać tę modlitwę dzień i nocy i modlić się w ten sposób do karmapów. W innych dziełach, takich krótszych jakby pracach Karmapy jest natomiast na przykład modlitwa, która się zaczyna Wszechwiedzący, Jedyny Ojcze i tak dalej. Więc ta modlitwa jest również zawarta w innych tekstach Mikie Dorje. Potem jest modlitwa Cenny Guru, który trzymujesz prawdziwą linię aż do końca. Ona jest również zawarta w tym zbiorze modlitw do Guru Yogi, Mikie Dorje. Natomiast nie ma nigdzie w dziełach zebranych Mikie Dorje tej modlitwy, która się zaczyna modlę się do Ciebie, wspaniały Guru i tak dalej. Później jest taki fragment, który mówi, pamiętając o śmierci aż do Chakrasamvara, wspaniały wyroka wielkiej szczęśliwości, że ta modlitwa nigdy nie znajduje się nigdzie w dziełach zebranych Mikie Dorje, ale jest zawarta w starym takim modlitewniku Karma Kandzang stworzonym przez Situ Panchena i tam wyraźnie jest napisane, że to jest modlitwa ułożona przez Mikie Dorje. Potem na końcu mamy wszystkie wysiłki dedykuję i obym we wszystkich żywotach nigdy nie był oddzielony od Sandzieniempy i jego synów i tak dalej. I tutaj ta modlitwa również jest, można znaleźć w takim tekście, który się nazywa Praktykowanie pieśni, która znajduje się w dziełach zebranych Mikie Dorje. Potem na końcu potem jest taki, modlę się do nieprzewyższonej do Kadziu i tak dalej, to nie jest zawarte w ta modlitwa jest zawarta w innych krótszych takich tekstach również Mikie Dorje. Zaś ostatnia stanza, obym we wszystkich żywotach nigdy nie był w każdym życiu i tak dalej, i aż do osiągnął stan Vajradhary, to jest bardzo znana modlitwa w buddyzmie tybetańskim, nie związana jakby tylko z naszą tradycją.
Podsumowując, Nagoa Karma Shenpeng, bardzo znany uczeń Situ Panchena, napisał taki tekst, historię wyzwolenia 6 Kamdzang mistrzów i uczniów, w którym on pisze, że Guru Yoga 4 dnia, Girwanga Mikyo Dorje, jest największą Guru Jogą, najwspanialszą sadaną Guru Jogi. Ona jest porównywana do jednego z rozdziałów Tantry Samputy, który się nazywa osiąganie Vajra Mistrza, czyli jakby praktyka Vajra Mistrza. Mówi się również, że ta cała praktyka jest również sekretną pieśnią Daki i że wykonywując tą praktykę słowami Mikyo Dorje wykonujemy praktykę wszystkich zwycięzców, którzy pojawili się w czystych wizjach Mahasidom i ich uczniom. Ta sekretna pieśń Dakini nawiązuje do tego, że wiele z tych wizualizacji pojawiało się w czystych wizjach Shangowi i Umdrakpie. Inne słowa, które nie są uwzględnione, których tutaj nie, te fragmenty, które nie są tutaj jakby uwzględnione, że należą do dzieł, że można je odnaleźć w innych tekstach Mikyo Dorje, prawdopodobnie były dodane przez różnych uczniów Mikyo Dorje. Czym jest ta Samputa Tantra? Samputa Tantra znajduje się w Kandziurze. I tam jest taka część, która się nazywa Błogosławienie Mistrza i Mudry. Więc to błogosławienie, czy też błogosławieństwa Mistrza i Mudry znajduje się tam taka wizualizacja, która jest faktycznie bardzo podobna do jednej z wizualizacji Góry 4,5 dnia. Ale nie wiem, jak bardzo one są podobne, jak bardzo to jest faktycznie ta wizualizacja przeniesiona do naszej Guru Jogi, czy nie. To, co my wiemy, to że ona jest jakby tak naprawdę pojawiła się w czystej wizji Sanjay Nyempie i tam podczas tej wizji przekazał ją Sanjay Nyempie Shankyung Rakpa. 가르쳐 다나로 든지 뭐에서 스버로 든지 좋네 마 미국 공부 인사를 마도 다가스 가르쳐 Gdy czytamy tą Guru Jogę, to naprawdę mamy wrażenie, że ktoś to zobaczył najpierw. Ktoś to zobaczył i opisał, że to jest jakby opis czyjegoś doświadczenia. Tak jak mówiliśmy wcześniej o konsekracji, tych 7 dniach konsekracji posągu Sanjay Nyempy i o tych wszystkich wizjach, które mieli uczestnicy tej ceremonii, myślę, że wiele z tych, moje wrażenie jest takie, że wiele z tych doświadczeń właśnie wtedy wiele z tych jakby wizji doświadczyli ci uczestnicy i że te wizje właśnie zostały w ten sposób spisane i znajdują się, dlatego znalazły się w tej Guru Jodze. W szczególności na końcu Guru Jogi znajduje się taki fragment. Jednokrotnie recytowanie w obecności zwierząt z tej modlitwy, znane jako tworzenie związku, który wystarcza za wszystko, zamknie przed nimi bramę niższych światów. W końcu szlachetny Avalokiteshvara, sam dziecyn Dorje Yangchen, wyciągnie do nich daleko sięgającą, pełną białego światła dłoń z czystej krainy Sukawaty, wprowadzi je do niej poprzez samo wyciągnięcie i przyciągnięcie ręki. Tak obiecał.
Więc mówi się tutaj, że samo słyszenie tej modlitwy, same słyszenie tej praktyki ochroni istoty przed odrodzeniem w niższych światach i prowadzi do odrodzenia w Sukhavati. Więc to jakby pokazuje to, jak silne błogosławieństwo ta modlitwa, ta cała praktyka sobą niesie. Jeśli zaś chodzi o sam jakby styl tej kompozycji, to jest praktyka, która jest napisana bardzo prostym językiem, tak aby każdy wykształcony, niewykształcony człowiek mógł ją zrozumieć, aby łatwo wzbudzała inspirację, oddanie w ludziach, w praktykujących. Również można ją łączyć z innymi praktykami tantry, sutr. Jest taki stary tekst 9 Karmapy, dotyczący właśnie, który jakby łączy właśnie praktykę Guru Yogi 4 pół dnia z praktyką 6 jog naropy na przykład. Karmachakme również dalej pisał w swoim komentarzu, jak się ją kiedyś wykonywało, tą praktykę. I Karmachakme pisał, że w obozach, jakby w takich obozowiskach były miejsca odosobnień, Yangri, Suri i Dratsang, i tam dzielono jakby cały dzień i noc na cztery sesje i wszyscy mnisi mieli kiedy wybijany gong, w każdym nich miał recytować tą praktykę, a mistrz dyscypliny chodził pomiędzy tymi jednoosobowymi namiotami i sprawdzał, czy mnich jakby recytuje, czy nie recytuje. Jak nie recytuje, to bił go kijem z zewnątrz. O Yangri, Suri i Dratsang to nie wiem, czy wspomniałem o tym, to były takie sekcje tego obozowiska karmapów. Do 10 Karmapy one funkcjonowały w obozie karmapów. Czyli 3 części, trzy takie części. Więc ta Yangriwa, Suriwa i Dratsangwa to były jakby 3 części obozu, które były poświęcone praktyce. W nich się wykonywało praktyki medytacyjne, więc 3 razy dnia i 3 razy w ciągu dnia i 1 raz w ciągu nocy, o ile dobrze rozumiem, wykonywano właśnie tą Guru Jogę 4 pół dnia. Wykonywano ją wieczorem o świcie, czyli o świcie i o zachodzie słońca. Potem w środku nocy i w środku dnia. Więc za każdym razem uderzano w gong, a praktykujący musiał usiąść prosto. Większość z nich nigdy się nie rozbierała, nigdy nie kładła się jakby w poziomie. Oni jakby spali na siedząco, więc gdy tylko usłyszeli gong, to się momentalnie budzili, prostowali i zaczynali recytować Guru Jogę 4 pół dnia. A mistrz dyscypliny przechodził przez te wszystkie malutkie, jednoosobowe namioty i sprawdzał, czy ta osoba recytuje, czy nie recytuje. Słychać recytację, czy nie słychać. Więc jeżeli ktoś nie recytował, bo spał, to dostawał baty. Najprawdopodobniej jakimś kijem go bito wtedy. Za czasów 8 Karmapy, ale również 6, 7, 8 Karmapy, tak to właśnie wyglądało. Nigdy nie było tam w ogóle. Znaczy tutaj
Nie ma, ale tak naprawdę w historiach tego obozowiska nigdy nie ma nic o biciu. Było coś o wykonywaniu pokłonów albo jakichś takich innych karach, ale nigdy nikt nie wymówił o biciu. Nie ma nic o biciu, nie ma nic o kiedy patrzymy na wszystkie zasady funkcjonowania klasztorów czy tego obozowiska, kiedy patrzymy na różne na sekcje dotyczące jakby kar, to nikt ma nic o biciu. Natomiast za czasów XVI Karmapy, kiedy XVI Karmapa mieszkał w Curpu, wieczorem po kolacji właśnie również uderzano w gong i wtedy wszyscy lamowie musieli się zebrać w małej jakby świątyni Mahakali i wtedy wszyscy starsi mnisi musieli wspólnie wykonywać medytację, recytację i tak dalej. Był również taki strażnik bramy, który właśnie w tym czasie zamykał tą główną bramę klasztoru. Po prostu jakby blokował wszelkie możliwość wejścia czy wyjścia z klasztoru. A potem ten strażnik bramy razem z mistrzem dyscypliny jakby patrolowali całe okolice wokół klasztoru. Mam wrażenie, że to była jakaś taka tradycja właśnie, która przetrwała od czasów tamtego obozu Karmapów. Jakby pilnowanie, żeby mnisi zachowywali się w odpowiedni sposób. Więc tak czy inaczej ten czas na sesję poświęconą guru jodze Karmapy Mikyodorje jakby przetrwał i był cały czas kontynuowany. Kiedy byłam wraz z wszystkimi Bodhgaya, to też recytowaliśmy Gurjagę 4,5 dniach, którą robiliśmy razem wspólnie i mnisi, i mniszki, i ludzie świeccy. Wielu z was otrzymało abhishekę. Zazwyczaj, kiedy przyjmujemy różne abhisheki, to trzeba przyjąć również zobowiązanie związane z tą abhisheką. Abhisheka jest jakby takim pozwoleniem na wykonywanie praktyki sekretnej mantry. Więc to jest jakby takie pozwolenie na wykonywanie praktyk Vajrayany. Więc to jest jakby coś takiego, że no skoro teraz mamy to szczęście, że mamy to pozwolenie, możemy wykonywać takie praktyki, to w zasadzie nie mamy wyjścia, musimy je wykonywać, tak? To jakby stąd się bierze, to zobowiązanie właśnie stąd się bierze z takiego rozumienia. Oczywiście, gdybyśmy zebrali wszystkie te abhisheki, które otrzymaliśmy w życiu i wykonywali wszystkie te praktyki, to nie starczyłoby nam dnia. Musielibyśmy 3 czy 4 godziny chyba przynajmniej poświęcić na samo recytowanie tych wszystkich tekstów. To byłoby dość trudne, prawda, dla wszystkich. Każdy ma różne rzeczy do zrobienia. 3-4 godziny na wykonywanie różnych praktyk byłoby trudne do zrobienia. Dlatego najlepiej zastąpić te wszystkie praktyki jedną guru jogą i wykonywać zamiast tego po prostu guru jogę związaną z naszym guru. Ponieważ guru jest uosobieniem wszystkich idamów, wszystkich bóstw, wszystkich strażników.
Więc to jest jakby taki substytut wszystkich tych jakby praktyka, która zastępuje wszystkie inne praktyki. I w naszej tradycji najlepiej wykonywać właśnie u Guru Jogę 4 pół dnia. Więc możemy dużo na tym mówić o tej praktyce. Najlepiej ją po prostu wykonywać, ją robić. Więc na tym dzisiaj skończymy. Najprawdopodobniej to jest dobre miejsce, żeby skończyć i widzimy się pojutrze. Widzimy się pojutrze, tak.